Гражданскай сэрии геройа, боевой Кыһыл Знамя орден кавалера, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, культ армеец Гаврил Васильевич Егоров Бартыһаан Дьөгүөрэп 1879 сыллаахха Байаҕантай улууһугар Тандаҕа дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Улуу Өктөөбүрүскэй өрөбүлүүссүйэ иннинэ баайдарга хамначчытынан үлэлээбитэ. 1918 сыллаахха Дьокуускайы үрүҥ гвардеецтартан босхолообут Аполлинарий Рыдзинскай этэрээтигэр сэбиэскэй былааһы көмүскүүргэ доброволеһынан киирэн, алта сыл устата Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы тору турбут үрүҥ баандалары үлтүрүтэр улахан кыргыһыыларга кыттыбыта. Ол курдук, Эдьигээҥҥэ Калугин, Верхоянскайга Коновалов баандаларын урусхаллааһыҥҥа, Харыйалаах Тулагы Киллэм, Эверстов сайылыгынааҕы сэриилэһиигэ кыттыыны ылбыта. 1923 сыллаахха саас Гаврил Васильевич Егоров национальнай рота байыаһа буолан Карл Байкалов этэрээтигэр киирсэн генерал Пепеляев баандатын утары сэриигэ сылдьыбыта. Кулун тутар икки күнүгэр Амма сэлиэнньэтин Пепеляевстартан босхолуур иһин кыргыһыга геройдуу быһыыны көрдөрөн бойобуой Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыта уонна Дьокуускайдааҕы байыаннай командование бирикээһинэн Винчестер сааны бэлэх туппута. Эйэлээх олох саҕаланыытыгар сир түҥэтигин ыытыспыта, бастакы холкуостары тэрийсибитэ, кулааҕы кылаас быһыытынан эсиһиигэ үлэлэспитэ. Республикаҕа культурнай революцияны ыытыыга Гаврил Васильевич Егоров талааннаах салайааччы быһыытынан биллибитэ. Ол курдук 1929 1934 сылларга Саха СССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин чилиэнинэн талыллан үлэлээбитэ. Гаврил Васильевич бэйэтэ оскуола диэҥҥэ үөрэммэтэҕин да иһин, саха норуотун сайдыытыгар үөрэх, оскуола наадатын олус сытыытык сөпкө өйдөөбүтэ. Культ армеец быһыытынан Уус Алдан, Нам, Чурапчы, Таатта, Кэбээйи оройуоннарыгар оскуола тутуутун таһынан эмп тэрилтэлэрин туттарыыга улахан үлэни ыыппыта. Үөрэх, иитии үлэтигэр улахан кыһамньылаах үлэтин бэлиэтээн, Саха СССР үөрэҕин наркома махталын биллэрбитэ.